Мы подходим к завершению непростого года, 2023 года, который был наполнен разными событиями. И, наверное, главное из них — это то, что происходит сегодня в мире глобальном, и борьба великих держав за создание нового миропорядка, война на Украине, где участвуют наши граждане, и многие другие события. В целом были и достижения неплохие, бюджет значительно наш увеличился в этом году, если он в прошлом году, собственно, наши доходы были там около 6 миллиардов, то в этом году уже они были 8 миллиардов и так далее. И в завершение этого нынешнего года вот события недавние, связанные с заседанием парламента, на котором было принято решение по государственной даче в Пицунде. Это тоже, я считаю, большое достижение нашей внутриполитической жизни, потому что даже в непростой ситуации, которая сложилась, мы, как обычно, находим взаимоприемлемые выгоды, приходим к консенсусу, потому что у сторон, и у власти, и у оппозиции, и у депутатов парламента есть общее понимание того, как должна развиваться наша страна в демократическом русле. Конечно, мы строим демократическое государство впервые в нашей истории. У нас много собственных ошибок, мы учимся на своих ошибках, мы их преодолеваем, находили нестандартные решения часто. В 2004 году вообще мы удивили мир, когда два конкурента на пост президента объединились и на следующий тур вышли вместе в качестве президента и вице-президента. И всегда во всех этих критических ситуациях у нас, которые не один раз возникали у нас, и благополучно мы их разрешали, всегда ключевую роль решал парламент. Основные события все-таки переходили в парламент. Это очень важный орган в нашем государстве. Не раз это было подчеркнуто. И сейчас вот в этой последней ситуации, которая, кстати говоря, возникла тоже потому, что в свое время парламент проявил бдительность. Ведь был подписан договор по передаче в аренду государственной дачи в Пицунде, и он был подписан и ратифицирован в России. Когда он попал в парламент для ратификации, получилось, что в парламенте обнаружили неточности в заданных координатах. То есть площадь была гораздо больше, чем та, которая первоначально была передана еще в 95-м году в бессрочное пользование Российской Федерации. То есть на момент обсуждения этой темы государственная дача находилась по договору, подписанному в 95-м году, в аренде, в бессрочной аренде у Российской Федерации. Вот после того, как парламент обнаружил эти неточности, начались, значит, процесс изменения и приведения к тем нормам, которые были установлены в 95-м году. Это процесс непростой был, потому что уже ратифицирован документ. Пришлось, хотя российская сторона сразу признала, что там была допущена ошибка, и готова была после ратификации в абхазском парламенте заняться, значит, обменом нот и подтвердить свое намерение вернуться к реальным координатам, но парламент наш проявил опять же бдительность и категорически отказался обсуждать этот вопрос после ратификации. Ну, поскольку это не такое простое оказалось решение, пришлось его решать на уровне президентов Абхазии и Российской Федерации. На встрече с Владимиром Владимировичем Путиным было доложено ему нашим президентом о том, что произошла такая досадная ошибка. И после этого вот удалось вернуться к оптимальным координатам. Кроме того, в обществе возникали и другие вопросы, связанные с опасениями, что объекты, которые находятся на территории государственной дачи, могут быть переданы третьим сторонам. В договоре 95-го года такая норма предусмотрена была, то есть могли передавать. Вот, поэтому и это тоже было исправлено, и в том документе, который принял парламент, исключена передача третьим лицам. Таким образом, установлены и конкретный срок, на который передается в аренду. Если раньше это была бессрочная передача, то теперь это передается на 49 лет. Ну, через 49 лет наши потомки, наверное, вернутся к этому вопросу, будут решать в соответствии с той ситуацией, которая сложится к тому времени. Так что вот ситуация накануне принятия парламентом этого решения начала накаляться, политические там партии и общественность, как вы знаете, собралась перед парламентом. Это привело к тому, что члены парламента вынуждены были вернуться на работу. Это все происходило ночью и так далее. Но нам удалось все-таки провести переговоры с лидерами оппозиции, прийти к согласованному документу, который устраивал все стороны. И мы доложили парламенту, и представители власти, и представители оппозиции доложили членам парламента, которые собрались ночью в кабинете у спикера парламента, свои позиции. После этого парламент попросил нас покинуть стены парламента и дать им возможность принять правильное решение. Ну, они очень долго совещались и решили, не откладывая этот вопрос, поскольку все собрались, позиции сторон были ясны, все, они решили провести внеочередную сессию и утром 27 числа вот было принято правильное решение, которое расставило все точки над «и», и был принят документ в интересах нашего государства и в интересах развития наших добрососедских и союзнических отношений с нашим стратегическим союзником. Российская сторона вообще могла не поднимать эту тему. У них было бессрочное пользование. Они могли передавать третьим сторонам. Они вполне могли договориться с каким бизнесом, который построил бы им эти здания, о которых шла речь. Но они решили, что по закону российскому они не могут реставрировать, строить здания на территории другой страны, если они им не принадлежат. И пошли по этому пути просто. Вы знаете, я даже видел, Госдепартамент США высказался против передачи России. У многих сторон сейчас много интересов. По этому поводу высказалась и президент Грузии против передачи, да, этой дачи. В соцсетях многие пишут анонимно, мы не знаем, кто они такие, это внутренние враги или внешние враги. Это люди, которые хотят специально испортить отношения между Россией и Абхазией. Я же говорю, эта дача находилась в бессрочном пользовании России. Если бы вопрос этого не касался, у нас еще хуже был бы договор. Но нет, мы сделали его лучше, все равно недовольны. Эти люди недовольны тем, что у нас взаимоотношения с Россией хорошие, они хотят их испортить. Многие у нас внутренние здесь есть враги, а есть люди, которые просто не понимают, что они делают. Им сколько раз по телевидению, эта же тема сколько раз обсуждается в обществе, уже разжевали все. Нет, все равно продали нашу землю, предатели и прочее. Да, обвиняют депутатов, которые приняли. Депутаты — это политики, они должны быть привычны к тому, что будут нападки, будут обвинения. Мы все через это прошли. Если человек занимается политикой, он должен уметь держать удар. Потому что не может быть политик, который нравится всем, его идеи. И если есть демократия, есть власть и оппозиция, то они будут критиковать друг друга, это понятное дело. Издыруеит сара иахьа ицо аполитикатә процессқәа здыруеит, ишыҟоу здыруеит. Аполитикатә процессқәа Аԥсны ианыҟам ыҟаӡам. Аха иахьа Ҳара ҳаиҿагыло аҟынӡа аполитика ҳнанагеит ажәытә. Акны ҳаҟан, акны. Иахьа ҳҽаҳшеит партиа-партиала. Сара иахьа абра шәзааи, сызхны шәааит, гәаанагара ҳаҳәҳәа. Сара изакәызаалак партиа салаӡам. Ажәытә абри аиҭаира аныҟалаз, усҟан сара политсовет салан, иаахижьҭеи акгьы салаӡам. Аха сара гәаанагара ҳәара азин сымоуп, сетнографуп. Убри аҟынтәи сақәшаҳаҭуп саргьы шәызҵаара аҭак аҟаҵара. Жәынгьы-ҿангьы аԥсуаа аццакра ҳамоуп хәыҷык. Зеицәааӡари, ус ами? Аццакра ҳамоуп. Убри ҳаццакра иахьҳахәогьы ыҟоуп, иахьҳаԥырхагоугьы ыҟоуп. Иаҳҳәап, 1900 шықәсазы. 1866 шықәса азыҳәа Лыхны еизара ду ыҟан. Абри аизара ду аҟны ауаа еидгылан, дасу абџьарк-абџьарк ркын, аԥсуа абџьар икымкәа дныҟәаӡомызт. Абри Кониар рҳәан, абра ар рхаҭарнак Аҟәа итәаз, ус иҳәеит: шәыдгьылқәа аашәҿышәхроуп, иҳәеит, иаашәхәароуп, иҳәеит, шәыдгьылқәа. Шәхәгьы ҿышәхроуп, иҳәеит. Ари анраҳа, хьымӡӷырччеит аԥсуаа. Аӡәы згәы иазымчҳаз, зегь раасҭа еибагаз ҳәа уҳәаргьы ҟалоит, аха араҟа аибагара акәым иҟоу. Дхысын, акониар дишьит. Нас еилалт уа, ижәдыруазар акәхап аҭоурых, еилалеит, дара аԥсуаа урҭ индырҵәеит ирацәаҩны, аха ашьҭахь иҟалаз жәдыруеит. Убри ихысрала, амни аԥсуа ихысыз ихысрала, аԥсуаа рԥеиԥш далгеит. Убысҟан иҟалаз ахҭыс ауп. Уи нахыс Аԥсны аҩныҵҟа, са сызҿу, ҳара аҳра ҳәа иҳамаз аҩныҵҟа иҟалаз ахҵәарақәа, ахԥсаарақәа зегьы. Амҳаџьырра ҟалаӡомызт. Амҳаџьырра ҟалаӡомызт. Аԥсуаа рыҩныҵҟа шәаангылуара ҳәа зҳәашаз аӡәы, аҵара змаз аӡә дыҟазҭгьы, аӡәы, уаҳа аӡәгьы шәаангыл иҳәаз иҟалаӡомызт амҳаџьырра. Абри ҟаиԥҵа. Аҵара змаз ауаа ыҟан, ирылан, иаҳҳәап, ари мрагыларахьтәи ҳгәылацәа измаз, ауаа аҵара змаз рыман. Урҭ иҟалаз еилыркааит. Еилыркааит урҭ, убри азыҳәаны рыхгьы еиқәдырхеит, рыдгьылгьы еиқәдырхеит, иахьагьы ишыҟоу жәбоит. Хазы иҟоу ҳәынҭқарроуп. Ҳара хазы ҳаҟоуп, азакәан излаҳәо ала. Аха хазы ҳаҟоуп, аха хазы, умбои, аҟазаара, угәыла, угәыла иахьынӡаҟоу уанӡа уныҟәигалоит. Акы уиҭоит, иуеит, аха есымша, есымша аӡә иахь мацара иауӡом. Арахьгьы хәыҷык уршәлароуп. Убри аҟынтәи ҳара ааит иҟалом, ҳааигәара дааир ҟалом, дзусҭзаалакгьы. Ҳара Аԥсны ҳәынҭқарроуп ҳәа ҳзызҳәаз аҳәынҭқаррагьы зны-зынла ҳаҿаӷьаӷьо ҳалагеит. Ус ҟаҳҵар ҳара ҳазцом. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа. Абри аибашьра анеилга ашьҭахь еизарак ыҟан, саргьы салахәын. Абри кабинет, аминистрцәа ркабинет еилатәарҭак рами, конференц-залк амнаҟа ҳтәан. Диқәгылан убыс иҳәеит. Аԥсуаа ҳҟны, иҳәеит, милаҭтә идеологианы иҟалароуп аҵара, иҳәеит. Сақәшаҳаҭуп. Даара сиқәшаҳаҭуп абри аганахьала. Ус иҟалароуп. Иахьагьы ҳара иҳагу зегьы абри ҳҵара иахароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Амни адемографиа иадкыланы аԥсуа бызшәа ҳахьаҵра ҳаҿыми, аԥсуа бызшәа аҟәыҵра ҳаҿыми, уигьы акультура иатәуп, акультура залаго иара абри аԥшәалоуп. Убри инадкыланы аҵара абас сахәаԥшуеит сара, иҳамазароуп, ҳаҿызароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам, мамзар абни акы здыруа ауаҩы, акгьы изымдыруа тәыс дҟаиҵоит. Убри ҳмыхьырц, иаҳмыхьроуп, ҳәарада, иаҳмыхьроуп иахьа ҳала ҳшааԥшуа. Нас иахьа ҵара змоу, уажәраанӡа иӡбахә сҳәеит, ҳректор дыҟами, уи еиԥш иҟақәоу аҵара змақәоу даара иҟоуп ара, рыхьӡ ҳәара салагар, акгьы зыхьӡ сымҳәо гәаара ҳәа сшәаны акгьы сҳәаӡом. Убри аҟынтәи, убри афакторқәа акы ҳәа иԥхьаӡатәуп. Уи зхысҳәаауа арбану? Уи зхысҳәаауа убри ауп. 70-тәи ашықәсқәа ианрылагоз, сара аспирантура сҭалеит. Убри нахыс аетнографиа саҿуп. Ажәлар сара срыкәшаны сырцәажәахьеит, еиҳараӡакгьы абыргцәа. Абарҭ ракәын сара сзыцәажәоз, ахшыҩ змысхуаз, ахшыҩ зҿысҵаауаз, ацәажәашьа сзырҵоз абарҭ ракәын. Аха санхәыцлак, убысҟан убыс дара-дара абарҭ абыргцәа реицәажәашьа. Иаҳҳәап, џьара ишеицәажәо акәымкәан аӡәы дықәгылан дцәажәон. Аӡәы акы бжьеигаларц иҭахуп абри ихамышҭыр азыҳәан, уажәа хьыла иԥысҟоит ҳәа иеиҳәон. Нас егьи даагылон, иныбжьеигалон, нас ишыҟаз еиқәтәаны амц ԥыруазар иуаҳауан ианцәажәоз. Иахьа санхәыцлак сгәы иаанаго убас сҳәап. Сара сгәы ишаанаго убас ауп. Усҟантәи аԥсуаа даҽа жәларуп. Иахьатәи аԥсуаа ҳара иҟоу даҽа жәларуп. Ҳара иахьа абри аицәажәаратә формулақәа аԥсуаа ирами, традициатә формулақәа ҳхашҭит. Аиҳабыра реиҵбра ҳхашҭит. Ахаҵеи аԥҳәыси реицәажәашьа, реибабашьа ҳхашҭит. Абарҭқәа зегьы ҳхашҭуа ҳалагеит, нас иаҳзынхои? Амилаҭ дара рхаҿы рымазароуп, изакәытә милаҭзаалакгьы. Шәымбои, уажә нас уи аидкылара ҟалаӡом, аха Иапониа шыҟоу. Иапониа. 17-тәи ашәышықәса азыҳәан абри Европа анеира иалагеит. Аха Европа анеира иалагеит, аха абри адгьыл аҟны ианааилак, ӷбала имаауази, океанқәа рыла иааныркылон. Ақалақь аларҭаӡомызт. Арахь Иапониа зынӡа иақәиҭӡомызт. Аманҭ рыҟазшьа, ркультура аиапониаа ирҵар, ирылаҵар ҳәа ишәаны. Ҳара ҳтәы ҳаҟәыҵны, абри зегьы атәым ҳахьынҳалоуп. Иатәымгьы бзианы иҳаздырӡом. Ҳара ҳтәы, абас, ишԥасҳәари, адгьыли ажәҩани ҳрыбжьахеит. Абри зегьы зхысҳәаауа иахьатәи аполитикатә ҭагылазаашьоуп. Ари политикатә ҭагылазаашьа, ари ҳамдырроуп. Ҳамдырра, сара схгьы убри аласҵо, аӡәгьы игәы иалымсааит дзусҭазаалакгьы. Ас аицәажәара ҟалома? Ҳара аиҳабы далаҳхит, апрезидент дҳамоуп. Ажәлар реиҳараҩык рыбжьы иҭеит, саргьы сыбжьы исҭеит. Сыбжьы исҭеит аҵара имоуп ҳәа. Ауаа бзиақәа дырхылҵит, ауаа бзиақәа дрылҵит ҳәа, акридыруеит ҳәа. Иахьынӡауалак ҟасҵап ҳәа дшаҿу аҟара збоит. Избоит, аиаша шәасҳәап. Ари аоппозициа ҳәа иҟоу, апартиақәа ҳәа иҟоу, ҳара аԥсуа именталитет иаабуам. Иаабуам. Ҳара ҳаилнахит. Абри ауп иҟоу. Сара иахьа иҟарҵаз, ирӡбаз аус. Аус ари, аиаша шәасҳәоит, садгылоит. Ишысҭахымгьы садгылоит. Избан? Избанзар, амшә иакыз баба иҳәеит рҳәеит аԥсуаа. Ус ами? Аӡы хыҵны ицозар, ҳәап, арҩаш, унеин аӡы уаҿагыла уаман имцо? Аӡи амцеи урмеисан рҳәеит. Абри ҳхаршҭуеит. Избан? Сара саԥхьагьы аӡәгьы абри Пицундатәи аҳәынҭқарратә дача ахьӡала са саԥхьа аӡәгьы ажәак имҳәаӡеит. Абри телехәаԥшрала абра апарк аҟны сықәшәан, акорреспондентцәа ирысҭеит, аинтервиу рысҭеит, исҳәеит. Адгьыл аҭира ҟалаӡом. Адгьыл аҳәынҭқарра иатәуп, ажәлар иртәуп. Ҳәарас иаҭахузеи, аха ашьҭахь абри адокументқәа саргьы срыхәаԥшит, сырзыӡырҩит, уажәгьы сахәамԥши, ара адгьыл аҭира азҵаара ақәгылаӡам. Араҟа иҟоу убриоуп, абри адгьыл иқәгылоу Абарҭ акы инахаахап, ак ҟарҵап, ак дыргылап, ак дырбгап, уи дара ирусуп. Ари азҵаара иалацәажәон Арӡынба рыцҳа ихаангьы. Владислав уи дарак иҭахыз џьышәшьома? Аха уаҳа ԥсыхәа ааӡамызт. Убри аҟынтәи абри адгьыл шәара ишәымаз, Абдашьа шәа ишәымаз. Избан уи ззиҳәаз? Избанзар уаанӡагьы Асовет ҳәынҭқарра иатәын. Асовет ҳәынҭқарра зыԥсахыз ауп Урыстәыла. Даҽа тәылак акәӡам. Асовет ҳәынҭқарра уи официалла Ельцин ихаангьы иҳәахьан, ҳара Асовет ҳәынҭқарра зыԥсахыз ҳауп ҳара, иҳәеит. Ами? Санакәха, абригьы, абри аҭагылазаашьа маҷк ауаҩы дазхәыцыр иаҳа еиӷьуп. Бара сара бсазҵаауазар, ишԥабасҳәари, исыӷрысны ицоит абри. Изҭахыда? Уара удгьыл аҟны даҽаӡә дааины дықәтәаны акәыз, 59 шықәса ҳәа ирымҭеи? Насгьы уаанӡа иҟаз адокументқәа ирывамгылеи? Даҽаӡәы иаадмырхәо ахԥатәи даҽаӡәы дааир, уи иаадырхәар ҟалом. Насгьы убри убыс еиԥш ҟарҵар, абри ҳаицәажәара, ҳаиқәшаҳаҭра зегьы дырбгоит, ихнарбгалоит, аԥсуаа иаҳтәуп. Нас уи дара иаҳҳәап, абри адепутатцәа рыда рхалагьы ирмыӡбаӡеит. Адепутатцәа уаанӡа егьаламцәажәацызт уи уеизгьы-уеизгьы. Аха абри аоппозициа ҳәа иҟоу, здыруа аҷкәынцәа ҩнеит, уаҟа бжьааҩык ҩнан. Убырҭ ирҳәаз ҟаҵаны, еиқәышаҳаҭханы ирыдыркылеит. Нас абра цәгьарас иҟоу? Уажәы абри иаҳҳәап, аӡәгьы импылуа акәацгьы зуа ҳәа абас иҟарымҵеи, апарламент ааирыдрымкылеи? Убри иҟарҵаз закәызеи? Ҳарҭиит, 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 аинтернет уҭалар, ну, уеиларгоит. Нас изусҭқәада дара изҳәо? Абри бара саргьы сполитикӡам. Са сеиҭасҳәахуеит, сетнографуп. Аполитика ааигәара ианомгаша, бара исыздырам, ргәы иалсуаз ргәы иалсаап. Уара усс алам уи, аполитика иаҿу ауаа ыҟоуп, аҵара змоу ауаа ыҟоуп. Бара аҵара иумаӡазаргьы аполитика иара ахатәы ҵара амоуп. Уи даараӡа ауаҩы егьа дакадемикны, иазкыдиԥаауазаргьы дполитикымзар ҟалоит. Убри аҟынтәи хәыҷык иазхәыцтәуп аполитика иаҿу ауаа, хар зрымамкәан аҵарагьы змоу, ихәыцуагьы. Уара иаҳҳәап, Фазылбеи Аҩӡба апарламент аҟынтә дтәоуп. Нас абри дыԥсахиума Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ Арӡынба изхиҵаз? Дыԥсахиума абри? Закәи, даԥсуаӡами? Зегь ҳаԥсацәоуп, аха ҳҽаанаҳкылароуп хәыҷык. Нас иаҳараӡак абри иаҳҳәара аҟара ашәира, абри закәызеи бара? Абри иааҟәымҵӡакәан ишәиуеит аҳәсақәа џьоукы-џьоукы. Абри иаша басҳәап, дара иԥхашьара дуны иҳамоуп. Абри ауп са сгәы иаанагара, уаҳа шәасҳәаӡом, амала сыгәы иахәогьы ыҟоуп, амала. Иарбан басҳәап? Абриаҟара аԥсадгьыл абри рнапала рфаны иркуп ауаа. Ааидкылан ажәлар бзиа ирбоит рыдгьыл. Уи ауп рыхгьы дзақәырҵаз ирацәаҩны. Ианакәызаалакгьы акәын изшыз аибашьра уажәы мацара аума, ианакәызаалакгьы еибашьцәамзи аҳабацәа, урҭ рабацәа, урҭ рабацәа. Уи ҳәарас иаҭахузеи, сгәы ҟанаҵоит сара. Иҳәап, абри дгьыл ҿаҵак иадамзаргьы аҭира ҟалом ҳәа рымҳәои? Аха уара аҭира ыҟам араҟа. Хәыҷык абри ирыҩуагь уаԥхьароуп, акы аангылан уаԥхьароуп ари иҟаз. Абри еиҭарҩит, еиҭарҩит, ҩынтә-хынтә раҟара избеит сара абри аинтернет аҟынгьы, абра садтәалоуп. Иҟаӡам аҭира, адгьыл ҭира ыҟаӡам, аӡбахә ҳәатәӡам, ԥхашьароуп, ҳаҟәыҵроуп. Уи ыҟаӡам. Уажә иҟоу ҳанаалароуп, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Абас ауп са сшахәаԥшуа. Нас иахьа иаҟа ҳбоит, Пицунда акәша-мыкәша даара ацәажәарақәа цоит, нас ауаа иргәамԥхо ыҟоуп, иргәаԥхо ыҟоуп, дасу игәаанагара имоуп. Аха иахьа ҳаргьы ҳашлахәаԥшуала, абри Пицундатәи азҵаара аӡбара шаҟалаз жәбоит, нас иахьа апарламент ҳәа ҳазҿу, ажәлар иалырхыз ауаа еилатәаны, иазхәыцны, адкылара ҟарҵеит убыржәы аакьыскьа, нас изгәамԥхазгьы рацәаҩуп, нас дасу иара игәаанагара имоуп уи. Ари Пицундатәи азҵаара иаци иахьеи акәӡам ианцәырҵыз, ари нас ижәдыруеит, иреиҳау авласть аҿы иҟоу Урыстәыла Путин аԥхьа днаргылан, иҩызцәеи иареи атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ауаа анаауа, убра нас идикылартә еиԥш ҟаларц убыс алацәажәарақәа цоит. Нас ҳара иахьа абри ҳазлахәаԥшуала, ари 60 шықәса ҵуеит, аурыс иҿы иҟоижьҭеи убра Пицунда ҳәа ҳазҿу, сара уа ахаангьы сымнеиц, егьысымбац, сегьҭамлац. Аха иахьа аамҭа шыҟоу ала, абри, нас, иаҳбоит зегьы ҳакәша-мыкәша иҟоу, аибашьрақәа ицо, Украиноума, Палестина, Израиль ҳәа ҳзышьҭоу, даара ашьа рацәаны икаҭәахьеит, ҩымз рыла Палестина ҳәа ҳазҿу 20 нызқьҩык ауаа ҭахахьеит иахьа, абжа уахәаԥшуазар, ахәыҷқәа роуп иҭахо. Аибашьрақәа цоит, ҳакәша-мыкәша иҭышәынтәалаӡам. Уаҵәы ҳара аԥсуаа ҳзықәшәогь ҳаздырӡом, аибашьра дуӡӡа ҳхы аҳгахьеит, ҳалҵит, хар ҳамаӡамкәа аиааира ҳгеит. Иахьа нас ҳара аурыс ҳаигәҭасуа ҳалагар, аурыс иоуп иахьа ҩызас иҳамоу, ҳара уаҳа ҩыза ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Уаҵәтәи ҳусқәа шыҟало ҳаздырӡом, аҩыза ҳәа уаҳа аӡәгьы дҳамаӡам, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш. Нас абри зегь ҳазхәыцны, ишахәҭоу ҳазнеины, ҳазнеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҽазныкгьы исҳәоит, дасу иара игәаанагара имоуп, аха абри ҳанцәажәо, ҳақәгылан ма ҳаныҩуа, ҳара аԥсуаа аҵыхәтәаны ҟазшьас ишьҭаҳхит, аӡәи-аӡәи аҳәынҵәа еиқәаҳҭәо ҳалагеит. Ҳәынҵәа еиқәаҳҭәар ҟалаӡом, ҳара ҳмаҷҩуп. Ҳаҭыр еиқәаҳҵароуп, пату еиқәаҳҵароуп. Апрезидент Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа ивагылоу икәша-мыкәша иоуа иахьа Аԥсынра зҭиуа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Ҳаргьы аибашьра ҳхы аҳгахьеит, убри ҳацклаԥшуеит, ҳазҭиуа ҳәа аӡәгьы даҳбаӡом. Владислав Григори-иԥа Арӡынба убри анцәа даҳзааишьҭит ианаамҭаз. Убри ҳашидгылаз еиԥш, апрезидентцәа иааиуа рыгәра ҳгоит, ҳрывагылоит, Аслан Гьаргь-иԥа ажәлар далырхит, уи ихала ихы ҭҳәааны акгьы ҟаиҵаӡом. Ҳара абжьы зҭазгьы ҳаицклаԥшуеит, дҳацәажәоит, нас иагу, иабзоу, акы ацҵатәума, акы агырхатәума, акы здыруа ҳәа аӡәы ихала аӡәгьы даҟаӡам. Апартиақәа иаҟаз зегьы даара пату рықәысҵоит, убрагьы ҳаҩызцәа, ҳашьцәа роуп иҟоу, даара аццакра аҭахӡам. Избанзар, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳаамҭа ус имариаӡам, ҳара ишаҳбо еиԥш, уаҵәы ҳзықәшәо ҳаздырӡом, ҳхы еидкылан, пату еиқәҵаны, аҳәынҵәа еиқәҵара, аиқәҭәара ҳаҟәыҵыр, ҳусқәа зегь маншәалахоит ҳаԥхьаҟа. Убри агәаанагара сымоуп сара, ветеранк иаҳасабала, сара ачиновник иаҳасабала акәӡам сышцәажәо, сара ажәлар срылахәуп, нас, зегь рышьҭахь сгылаӡам, раԥхьагь сгылаӡам, рыгәҭа игылоу соуп, абри аҩыза агәаанагара сымоуп сара. Аурыс иахьа, нас, илшо зегь ҟаиҵоит, инвестпрограмма моума, ҽакоума, ҳлафахәықәа роума, ҳпенсиоума, убри зегь дацклаԥшуеит. Иахьа абри аҟара аибашьра данаҿу, убри зегь ааникылар алшоит, аха иааникылаӡом. Убри азыҳәаны аизхәыцра аҭахуп. Даара иаҳзымыӡбо зҵаара ҳәа акагьы ыҟаӡам, ҳлеидтәалар, ҳаҭыр еиқәҵаны, пату еиқәҵаны, азҵаарақәа иҳамоу, иаҳгәамԥхо убырҭ зегь ҳрылацәажәартә еиԥш есымша аҭагылазаашьа ҳамазаауеит. Ҳапрезидент Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа уигьы есымша иҳәоит, уигь сышәқәа аартуп иҳәоит, ацәажәара зҭаху зегьы ҳаидтәалан ҳанеилацәажәалак, ҳанеидтәалалак, есымша алҵшәа бзиақәа ҟалоит. Абри ауп сара исҳәарц исҭаху, аҳәынҵәа еиқәҭәара ҟаҳамҵароуп. Ҳара зегьы, ишысҳәахьоу еиԥш, ҳаишьцәоуп, ҳаиҩызцәоуп, адәаҿы ҳаибабоит, ҳаҭыр еиқәаҳҵоит, пату еиқәаҳҵоит. Убыс ҳанаҟалалак, иҵегьы ауаҩы дахьҳахәаԥшуа, арҭ аԥсуаа ҳаҭыр шеиқәырҵо, ишеидгыло ҳәа иаҳагь ҳаҭыр ҳақәырҵо иалагоит. Ари схы иархәаны иааиуа амшқәа ҩымш-хымш рыла ашықәс ҿыц ааиуеит, исҭахуп ирзеиӷьасшьарц ҳажәлар, ҳАԥсынра инхо зегьы. Агәамчра, агәабзиара, аҭынчра, ҭаацәацыԥхьаӡа абри дара ишаарҭаху иҟало убыс Анцәа иҟаиҵааит, аибашьра Анцәа иҟаумҵан Аԥсны, Аԥсны ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳнапаҿы иҟоуп, ҳара ҳхы шымҩаԥаҳго ҳаԥхьаҟагьы убыс иҟалоит, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц ҳазҭаларан иҟоу.